le Thawnthu Ngaihnawm tak Ngaithla liang o ka hmangai che ziak tu ZAIREMTHANGA MP PACHUAU huna liam zela panlai nun ten mualan liama hring nun kongpum bo tak zo chho ve zelin hmalam kan pan ve zela kan han rol thar chuaka thian hawa nula rim chang te om ve thin bok ma se kei nulan lama nin hlei lo ve tak chuan ka thian te nula rim tui lai chu achang chuan ka hosan ve mai thin pol som te ka han pas ve ta ka chuan ngai zong te chu ka nei ve a ma se chu po mangaina omzia tak tak la shelo le laman phalo ta chu kanin ngai zona po mangaina tak tak chuan la sui som thei lawa ngai zong satlia kan nei ani ve ringot mai mi te ti ang bokin mobile phone te kan nei ma ani boka khuwa mun lo tanana na chu sakmel in ton ni a om thei bok si lo ti chuan dan ro lovin hun le ni te chu liam ve zela ril ru le taksa po alo pui tling ve ta ani ang ka mel du zong te chu ka mu ve ta fawa ma se ka en diam le mai zela panlai nun hlim na chu zoi muangin a kiang ve hret hreta ma ni ta na tha kan ngei tua chawa mangai na hian min ti buai ka ring ngai lo mai ni lovin ngei tua po hi kala ngei tua chin ngai lo hrim hrim mei che zuna wai phei hi chu a thei ka ring lovin zuna om hi kalo ring ngai lo hrim hrim bok ni ma sela huna liama ni khat chu khovel mi hring ka hmu to ka ngai nat le ka biak chak em ka hmu ti ra tanga aruka ka sta ngal em mei chu ka hmu ve ta biak chu soi lo a hmel ka hmu ringot po in ka bing mum thei hial hi ani mai ka du thu sam chu ama khana kim vek ni hian ka ria a ka vei em a ti chuan huna kal zela eng tin emo a phone number te nein kanin kom chawa text message ringot chu du tok lovin tongka thleng chuan kanin be chhota ni tin mei chuan kanin bia a kanin bezing tel tela a fel zia le angei nat om zia kha pangpar moi tak rim tui tak nen ka te khin hial thin chutia thiananga in koma in be fauta chu kanin ngei na chhota zela khoi ilo wa chu achanga kanin hmu chang te hian lim takin kanin koma tui takin kan ti dun ta thina aruk tak chuan ka hlim veng thin o khatianga ka hlim na le ka chung ril lom na kha khovel sum hian lei zo lovang chutianga kanun hlim na thlen thei tu la nu mel tha le du om tak mai chu ka thei ngil thei to lo hi lang ka pian an hulama avoi khatna tan ka hriat mi lovin azuna kalo uai reng si ama kha ka engkima ni a ka hmangai ngoya ma se ka phu lo ti ka hretlat thung loi si chu tlai tir mel thai chuan kong dik lo po min ko hmu se athu soi ani to hrim chuan ka kal zel duang ti khopa aruka ka hmangai ka thin lunglal nu chu eng tiklai po in ka thin la ya cham renga ka thei ngil thei mol lo ani ka hmangai em a eng ang chia thuk le na sa in nge ka hmangai na chu ka hmalam huna ke min pen ti rang ti na satakin ka ngai tua thin ma se chu vanangel tlukanu la mel tha le dom chu kanat na tur ani si katan apar vul thei don hian karing si lo ama awangin arukin karuma athala ka ena kabianga mitui alo luang ngia ya ka phulo ema wang chuan thok le khata ka limna zong chu thingzar sa chhum mok ang main atop ta avana ani anga kanun chungril luatu kha khovela hian ka ton le ka in ring to lo ma se kalei arsi ka hmangai chu lo thei lovin kanun atanga a herliam angai zel si mangai na tak ka tong ve ti chu ka in hre chuaka ma se ka tan tra na alo ni si ka hmangai che ma se ti ngai na om lo ani chia kha kanun min siam tha a limna min petu ka hmangai khovela ka nei chuna ni si atan kanun ka hong renga ka hne na local se ka ti ma se chu zong a thleng ngai lawang lim takin om se ka hre renganga amang an ni chuan eng tiklai poin atan ka in hong rengang ti in kanun chu ka siam ta a mangai na van duai chu tuar zai ka rela hlimna hi ka tan ada ve ani chuan ti in ka nga ka ama chu ka hre renganga eng po tok se ka hmangai renganga
hlim reng se ka duh ani mit tui nen ka hmangaih chu ka thlir renga ka hmangaih che NGENNA HNUHNUNG ziaktu AMAH ZIRA CHAWNGTHU o min hril ro idon lungruk tumtok leng hel khua ka tlai hma hian man hmola o ariang tonan ti hla ral khata tlangwal rual thlaeng lawma lungrun fashana sadual dual ho chuan ka ngai tu na chu alua hne em awang chuan mani chawa thlaeng lawm tura gitar nen meu thok chuaka lunglen hrik thlak tum chu thlaeng reng hre changzui to lo chuan he hla hi ka ngai tu zomin keima chungchang nen ka hme bela ka gitar ken chu ka kebula da in ral khat hlataka thlaeng in a chun no ngel tlang le ruam chu thlir chungin ka suang tu na chu thil danga akal ta daya ni ka hmu tir phat atangin tha ka ti a mel chu hria than har salo tur khopa midang aya tha ani in theihngil phal rual lowa du om ani miawa wangin en to hnu po in en non le atul fo thina han en wang po hian a felang ti hi arin thiam thei ngal mai awang chuan zarbuai tu po football team khat dei chu anei rengang ti rin chu kapa fa hi kaninge yem ti rin ai po in a har salo jok reng ani violent ma kha chu ni se amit meng za om taka wang chuan lalro pui le za om tak thla ani hi ti lo rual ani lawa a hnar ngul moi tak chu lak san po ni se persia lal rambung khat ai puwa Thawnthu pating tam tak zinga po an om nge in arin om a hmui thiang hlim le fo chak om tak chu voi khat fo ringot po a beram no lal len na aya Thawnthu zatel rual zinga hian kabang bik lo ti hi zep chi po vanisu piak chak reng renga hun ka man lai khan dik tak chuan pathian ang hia la biak po poi ka ti lo thin kha ani a lal le chandam tuwa pom mai po poi ti lo khop khan a mela damna a om kha karing tlat zunia ama awanga ngai tu ana mak pui pui ka nei tak fo hnu chuan eng tin tin emoni kanin hret a hlau maya huna kal ve zela kanin be ve zeu zeu ta a ka hmu tir phat atanga ka ngai tu ana zong zong nei vek tu ani thu hril tur khan hun ka vadu reite reng em navalong tuk hun chung chen zet hun akal liam man hialin ka hrethin ni du zong soingam lo rual ni to lova ka in hriat awangin zak chung chung chuan ka phu lo ani ti ka hriat thu le ama ka du zia hi tun huna ka soi lo ani chuan nakin zela tu le fa ten min la dem ka hlo thu te nen lam chuan ka soi ta roya ka za lo thu le ka hmusit nia a hriat thu min hril pa a ka biang ding lam sen tron tron khopa min ben ka hlo te reng nen chu tiang engma thleng ta lo chuan ngeinat om taka nui sei pa in ka du ve awanga alom zia le hun adu deuh tur thu chuan min changa keila chuan nga te chu ka thei lam tak ani thu in ka lo chang vata ania sin ka nga kalom kala ngak reng boka ma se thil om dan ngun thluk le zola ka ngai tu hian atana kalam hoi a har sat dan tu zia te ka ngai tu a ke ve hian phuna reng reng ka nei lo zia te a fel em wanga karil ru ti nat adu lawin thataka min chang ani thei angem ti te ngai tu ana alut tanta a chung ral khata tlangwal rual thlaeng lom te hlasak chuan min ti har ta deuh kok koka langa zel hi ning lo maila rem thu thun om tak tak si lo hian tumtok leng hel khua ka tlai pha mai mai thayangem ti te chu zona lian tak anita ani adin hun le ka din hun ka khai khin thina leile wanang mai ani si a o ti ve mai lowa min thiam sam ro ati ani po in katan hriat thiam lo na chan tura om lo mai ni lowin hrethiam tak chunga he khovela kantan len dun arem thei ngang lo ani po in piel ral ram nuama tal leng dun ve tura soma ti tak zeta ngen mai lo chu katan ti thei a om si lo ani
ka tra na ram he lei thlan hun kho hara hian du leng thlangin ke chu min hnol ma la pial ral ram nuam then lo na zai ona thiang ten lengin min di vero ti in chu zan thlaeng hnoya chuan karum ta vong vonga kalung aleng mange ziak tu rairahtea naptol su de sui rui chunga balloon hampuar hun lai te chu liamin athak thatur zonga thak thing kung sang sang kan ber lor diat lai hun ngei te po kan chau liam chho zela chang el kuanga silai lem bon tak tak siama in dau nun chan kan zir lai le na khar le ai du na manga commando form le pa ber nia kan riat thom hno kan thil khom ha a le lampol buk suam le ra pop phok siam nuam kan ti hun lai te chuan mual an liam ta ma ni rem chan ang tho khoma beilem chuan hun te po tlang sam pik in tipa taka kan bo en thin hun te nen mual an liam rual zela tolai li ra bok chunga chuanga lung no nen kongpui kan in rin thui siak thin hun lai te ngei po an chuai ta pi pusui le wai reng renga kan rik chel chul thin na ram ngo ate in an han din fer fur to a meu chuan min lo ral khat thin lai ruk tu te kan han hu chok hlei par hun lai te kha nun hlui an chang zauta a zan mut dona sam khui le dikton lukham hnoya da a dikton ka chhun mu lo ka zan mu kum tluanga ka di tur min hril ro tia trong zui to mi alawa kan mut thu tak em hun lai te chuan mit tui an kau chuak ta za mo ber po za puina chang kan riat tan hun le rual u zok te nula rim kan zui hun te chu in rual ma se mel tha kan ti zong te tok tura voi tam tak pum pela tanga kan tlan kwal dor hun lai te nen chuan lungrual takin liam zai an rel ta si a ani savamoi le lian zok kan per thlak nol awanga kan hlim em thin lai hun te nen lam chuan Rose Parlem chuangat le khathon lan chong tura thiante kan pek ruk zal hun lai kha kangai non fo thina voi tam ka zia that awanga le khathon pakhat ziak tur po a hun ka man rei thei zia po kha kala reng thin mangai le du ber mitla a cham reng thin te in bul kan han tana chiar tu mit meng moi tak khi alo kham palange tok lo chungin tok mai se I chan let na kalo thli rengang tinge ya thu kan han ti top te lau thong ru tak sia chan na nga hun han rei thei zia te kha o hun chu aliam ve zela khotlang le kaushana te in mang chawin kahming bula tlangwal TV anda tan tira kani deuh hui dan kha soifia thiam lo ma ila keima hian ala chiang em ani mas boruak aron in her chua chho tan hun laya kanun engtin emotaka aphur dang lam su thin dan ngei te po kha boite nang chau hi ka mangai chu ini asin kumtluanga tan in then to long o ibul lawa chuan kalim tak tak thei lo ani kabula yom lo chuan kangai em thin che asin lekha po kazir thei lo zirlai bu han ke wila zirlai bu le kamit in kara inui mel alo langa kamit thla a hian I cham reng thina sin ti chung zela duat taka kanin kwale engemo chala rin omna thu kan tiam hun lai te pon nun hlui mual an pan zauta hun aliam zela mi ten tarchia minti hun te thlengin tar noksak kan ni hun po kan na thleng ma na thalai ten kan kho harna le harsat na min riat pui mi alavin thler doya nui chungin min la pel zutanga chuti huna chuan kan hlim lai le wang lai ni te ngai rengin ka riat thiam pui phak ve to lo thalai te tuk vera chuan kan la da kho harang lung len thu rilpui tur omlo na khovel khohar taka chuan nilum kan la hnung puak ni lenganga bianga mitui bak kom tur om to lo na khovela chuan hun pui lo thleng tur awanga hlim thin kha hun pui nge chuan min vel fo to anga
chuti huna chuan nang le keipo hi in betheya in betur kan om to kher om si lova ni e sakmel tong lovin an ka in chhon lo ma ila Facebook kaltlanga hlim em a kanin kom ho thin lai ngei po hi mit tuinen kan ladon kirfo nge yang le heng zong zong kadon kira kadon lok hian he hun hian kha ang hun liam to te kha min ngei thar tirin bianga mit tu ya luanga lungkham reng nei lova lai tual len lai khanga in ka awa pan lai nun le hlim lai ni te chu kau mol mol ma ila min chon tu reng an om to si lo lung chet taka ka tra vak nu loka thian te nen hlim em a kan nui ho le mai thei thin hun lai kha ka ngai mange ni e dam chung khusak lung kham boy na in ala chim phak lo lung ngai na le tra na om zia po kan la hriat thiam phak ma nun zalen le thiang hlim tak kha mas hla sa le zai ti ri kan hriat awanga hlimna le phuna kan nei thin hun lai don chung zelin he hring nun kong peng thuama tang hian ral le lama siam pui sai lo mas hla sari chu katra pui mek anita si a kalung avaleng em ana asin malsawma HAUHNAR hlim tura tap thin he hring nun hi tap turin anuya then rual zinga hlim mel puthin ma se thinlung chuna in arum vongvonga chu hring nun khongai thlak tak chu chan tu le hnem tu nga in ruale chhum pui dum na sa le zan thim hnuaya khoharin awaka tuma in an hnem thei si lo a hnem thei tu ero chu damlai thlan thim om tir tu le thinlung tapa rum vongvonga kalsana om tir tu kha ani si chu hring nun chuan achak na zong zong le beiseina anei te chu som khomin nun thar le hlim na thar chua ngei tumin a thei to ka chua ma se aril rualian ber ero anun hlui thi thei to ngai lo chu suang to in nung lama bok a hruai luta chu anun buai thlak le ha thlak tak chuan a taksa te chu ti chawin hlim mel apu thei lo anun na chawin damchak na anei lawa he le hring nun dam lai ha thlak tak mai hi van nuna thlak achaka ma se chu a hring nun anin ngoi chu a hmangai ama tina tu le khuar khuroma thlak tu beiseina tlem alana ya wang chuan a hring nun chu kalsan azuam si lo ama a nun a hman chang chuan angai tu na le asuang tu na chuan anun hlui angai tu tira a hmangai ne na an hlim lai ni angai tu a hmangai mel moi tak le nin bang lawa alo thlir na thin amit nge ya tang chuan tu ma hau ni si lo hian thinlung atanga na ron chuak chuan amit tui a fartira a khomu awaya anun chu don le ngei tu nei lovin awai ruwa ya khoi ilo awa chu achanga a then rual ten an hmangai tenen hlim le in ngei taka an leng dial a hmu in moi ati a thlir ning thei lo ma se chu moi ati le a thlir nin thei lo ayana sa a hre om chuan voi le khata angai tu na chu aron lu a an nun hlui a chui kira na ati vong thin ni e hring nun hi chu a ha thla ka ni na taka min siam tu le thinlung na a ruma trap vongvonga min siam tu hi kan hmangai berte an lo ni le thin si a hring nun hi jin kong alo ha thlak ani e na a mi kan siam ma hian na a kan siam te hian eng ang chia na sa in nge an nuna ngong anaya na an lo tuar ti hi ngei tu masak awatha em chu wangin nakina i phatsan le mai tur ne na khan mangai na der chu hlan lul suang che o mangai na ziak tu LALRUATDIKA FANAI pathianin du taka asiam hring nun ti hlema lungai na khovel po ti vula chen na tla ka siam tu mangai na in kanuna bu akwar ve tan tira tanga tun hun thleng hian he mangai na hi ka shefe in ka silfia phak tak tak don lo ni in ka sia ama awanga hring nun ra bi ka chhiar chho na a
ka hun ton te chu eng he hu ni lo ma se katan chuan a hlu in thei ngil a har em si he hmangai na hi tun ma no pang chia mai kala ni lai chuan hmangai na hrui khat vuana hlimna chen mek te atangin ka thlirin a hlutna kalo te ve thina hlimna le lomna hli remo ka te thin nima sela ataka hanton ve meu chuan rin le bei sei ang ni lovin lungai na alo pei pon ve teu mai pathian zara fu ke kima lo piang mangai tu le du der tu tong ve tanana na chuan kopui kalau nei ve ta pathian mal som na dongin fanu du om tak min pe a hlim le lom taka hring nun kan man lain nupui fanau tan ti in seom po poisa lova hring nun kan man chho lain kalau mangai em chuan mangai dang min nei san ani chu he thu ka hriat tir lai khan ka hring nun kha hrem mun ain a hreom zia ane bikin ka ring lo kamu mang po a kala hmu ngai lo ngei tua po kala ngei tua ngai lo ka fanu fasha ani mei tur chu ka ngai ngam ngang lo awang le ka hmangai na awanga ka ngei dam hnu a hlim taka kan om ho don to emo ti lain ho te a atlana thakhat chungin voi thum lai atlan man tuna chuan cheldin chi rual ani to lo ka fanu po fasha alo ni ta a o ka fanu angela ipa hian ka zir lo wa nge fasha ini hi ka van leina che em o nung cha ta nun dan hi awa om tak em an phak to ka lung oi taka khosa in siam tu ro puina an tar langa ril ro ha nat le na ti de chu an tem phalo mai ni lovin ari mara po an thasi lo kei ve ero ma riak te a hlimzai vor thei lovin lungai na chhum pui kara adu na lam lama avor kwal turin ne chi ataka thlau thlak le ra be in ka om mek ani si a hlimna le lomna bei seina kol eng te chuan min phat sanin an hnung lam min chona chatuana chorlo na tur hmun tra le ha thial na hmun lung oi na le lom na in hmun a chan ngai reng lo na lung ngai te le hri om na nuaya kun mek te nek chep na le an tor na te bel cha le zol tura lung ngai na in an chi alo thlan ko tlang pan mek thleng thuai tura thi na nun rong in a chiat khum mek te zinga bei vai taka wak vai turin kalsan kanita si a mangai na o mangai na ilo vanun rong tak em van duaina awanga hausak na atanga tlachia paber le khongai thlak tak ang main hlimna atangin lungai na hmuna min pai thlale ta ani hi I hlimna partla na kalen lain hundang lam tak tak achanga lomna le lungai na her chua pui thin tu hun le ni in her liam zel thin chu thurwal puin min lo phia ru a hlimna lal thu thleng luat lak lo lal lukhum khum lai pe thla in lungai na hnuaya saltang ni turin min lo phia ru ani hi katan hian iwalak tlak lo sot ta em hetiang nun ron na thil ti tura I thurwal pui thei si lo chuan hlimna lal thu thleng lual le thei turin kasal tan na hun herliam pui le vat turin I thurwal pui le thei lom ni nun ron na ain khongai na thil ti chuan lukhong anain aman hla jok si a kalung ngai na chhum pui jing mup mai hi hlimna chem dam thlifim ruain min ron chem kian sak le ram te ukhai idon ve Ngaihnaum ziak tu SIAMI HNAMTE kanun hi lem chan chu ni ta se achang tunu khongai thlak tak kan nge yang ni e ka van doi ani ka du thu sam hi engma athleng ve ngai lo voi tam tak thi dai ka du thin ma se eng tik nia emo chuan lasi Thawnthu iangin ka hlim ni alaron her chuak ve le anga katana hun tha chu alo la thleng ve le ma na khang hun har sa zau zai ka ton tlang tak te kha tu ma hian min riat thiam pui tak tak ngai lo kum riat mi vel ka ni laya ka chunga thil thleng ka thil ton rap thlak tak te kha thleng lo se mei che huai sen tak ka ma huna thil lo thleng eng po ma chon ngam ka ni ve mai tur tu te shepin nge
kha mei cheno pang huai sen tak kha ti thlabara doi zep taka thlak sakta kha ahmel lo mu chiangila thatur kapa soi ang khan eng ang po in che sela huai sen takin ni ma chon turani atiang khan lo tlan chelawila thatur mei che huai sen tak ni ve ka cha ka nei ni e lau reng renga nun hmante doi zep taka katlan chiat te hian keima le keima hi min in da hniam tir ani engkim hi ka hlawa min hre chiang lo tan chuan mei che in ti no tak ka ni ruwa thli kol phe trekla khopuiri khodur thim munfal bengcheng mithi ui changpat le arpui te thlengin ka hlawa atam lutuk soisen po an ni lo electric switch khoi ringot po ka hlawa keima chawa kaumin mai ka phi ngam lawa kamei mi chi ngam lawa mi insual thom ka hriat phei chuan ka khur hlum lo chau thei hial mole kumsom pathum ve lek ka ni laya ka thil ton duom lo zet po khan zoram pum afan chuak ta ani kha chu soi thui lo mayang kumsom paruk katling chho ve a kha hun khir tak khan kanun pum pui hi min thlak saka ka ma hun ati thim ta vek ani kha ka thil tum le ka du na te engma ka nei thei lo pha a ngei tua le the chuan lung o hi a harani class a te khan uan thu suwa athiam pol ka ni ve thina ka tong tu huat thu chang lo se khati la ya thiam lo ve zet zet te khan tu na zet zong master degree min lak san zo vek to asin ril ru hi chu ana ve thina lom avoi khatna tan kanuna mangai katonga avoi khatna tan khovel moi zia ka mu a avoi khatna tan ka ke som veka avoi khatna tan mihring lo nun ron zia ka hria a beidong taka ka ta lai khachuan kalano panglutuk dewani kumsom paruk mi lek toratan chuan anama ma ani lo upadewila thatur ania ni e nupui pasal nilawa nu panun konga kanchet suala wang khan khang har satna te kha keima le keima ka in siamani ti kapomalom chu wang chuan keima le keima hi tun thleng hian ka in huwa ka in tena ka in musit thin voi engzat fakau nge aruka katra zan engzat tam nge katra tlaiwar kum thum chung vel zet khaju keima chawa ka oma piang khan zantin khan ka trap zia ni tin ka ti thalutuk ti in ka in hril thina ani na taka chuan ka ti thangai lo khang har satna zong zong lakata tal chhuwa ka tum thin na konga khan ma ka sona ni ti ken hril non fawa ma se ka son thei lo ka chak turani ti in beidon na ruama tangin mei che thin lung ke som vek khan mit tuinen ama a in fui angai miau boxi ka che vel zong zong kha ka hlawa tuma ka ring zo lawa tu emotal pakhat chau talpo rin tur kamamo tak zeta tam tak po ka bei sei lo thil pakhat chau ani ka bei sei ni no pangte a fa ka hrina wang khan mi zong zong khan min en sek sek ni te khan ka hre thin zak thei lo min ti a ni e an soi dikani mei che kholo tak kani ma se du ni ila tu ma hriat lawin kha mol phona kha kapum pel ve thayasin kha no te kha ka da bo thaya ma se karilara pathian laka karau chan hlu ber pai bo mai khachu kaphal thei thlot lawani sualin chak lo hle ma ila mi sual ta thian chuan min thla thlam ngai lawa no te poisoi lo min pe kha ama vekin min chan him sakani upadeu ni kha ka chak em thina ma se hei ko pado alom kanau te du moina le thiang hlimna khat en kol tur chuan katling ngai don lo ti ka sia eng tianga na sa po in mangai maila atok thei ngai chuang lawang ka mangai tak zet ani mi fa te chu an nu le pa te kara an sei yana an thil hriat thiam tharte an hlim dun puya pa chuan huai sen na ape thina nu in mangai na kanau te hi lo thang lianin keima ang maya doi zep ani hi ka hlawani thlamuang taka amu hin lai te hi ka en reng thina amoi ani
ma se kamit tui atlale thin keima ang nu anei awang le pa alaka mo phun hlen ngam lo anei awang te hian awahan leinat om tak em afingin adu om si a nuhuai sen tak le thatak aphu ve asin tuna chuan kanote po mei cheno pang ani ve to a he khovel tri bai om taka hian ama chawa hnu chia ka hlawani thi hi kadu lo ama awang hian ka hlau zual ani he khovel ten om le nun rong tak ma chon tu ra kalau hring ve ringot po hi ka in thiam thailo ma se atel lawa nun hmang le tur chuan ka suang tua chin ngam lo atong kam chuak mak tak tak ate anu ini em ate anu ini boxi a ate ini boxi a amak ate engwangin nge chun hi a ena zan hi a thim ate minduat bi kro o kei chu nu le pa ka nei ve si lawa nilo tam deuh in ai alom keima hi inu kani a ipa po kani bok chutiang chuan tu in nge soi anu hi a pi ani a apa hi a pu ate I trap ka mu hian mo ka tra a chuak thin trap to su o ate ka mangai che thian thaber niang o no pang fing tak chu awahan ni chiang em atan khovel thajok siam sak thei ka wahan chak ngoi te lul em lung oi lo na hlir hian kanun hi akhata ma se hei hi kalau ngei tu ngai mi alawa ka tor na ringot kalau mu thina mal som na ka don zo zai te ka sengai lo ni tu te mo chuan nu le pa an nei lawa kei chuan nu le pa min mangai em tu ka nei alom eile in tur nei mi alo ril drama om tam tak an om lain kei chuan kai chak zonga piang ka ai thin thom hak tur mu mal po nei lo an om lain kei chuan ka hak du zong ka thlang thin chena tur in tak ngial po nei lo kholum le vot noya wak vel an om lain kei chuan chung ko du om tak uap lum chena in ka nei kut ke kim lo le nat na rap thla kin atlak buak te an om lain kei chu kadam tha ka piang sual lo middel le bengong an om lain kei chuan ka mu in ka hre thei fanai thei lo it ngoi an om lain kei chuan fanu piang to azonga du om ber ka naya ka fanu ka du thu sam ka pek thei lo wangin ka lungai thin mo an fa te du pakhat lek po be thei lo ko pa harsa an oma chung mi te chuan min van han ut dom te lul em lom hlia tur ka lo ni ole Thawnthu toy Ngaihnawm tak tak mai paruk lai kan han ngai thla zo le ta a kan Thawnthu chiarte min lo ngei hlut saka min lo ngei thla sak thin tu zong ta chunga thinlung takin lom thu ka han soya tin Thawnthu chiar tur phal taka min petu te chunga thinlung takin lom thu ka soi bok ani he channel hi ila subscribe lo ani chuan khongai taka min lo subscribe saka like le comment te min lo pek saka a link share dar ko nga te thei to pa tran min lo lak pui sam turin in khongai na thinlung takin karon ngen ani kalome